Na rol abantu balema tigande nga haya tinda etu kuwa ne kiara basani bane mbalegaiga monga nchire kuwa ne bintu ibire byo kango kolera abana ba minto na kolde school form 4 mumbro minto linko bwade andenga ya ras mumanye nga kya abantu bamenyete Nairobi inchenga cha Nairobi kana cha Nairobi nje nalengeti Nairobi ne rami ne chweli yokobata nkagenda riruta satellite kana enda riruta satellite no empara tyalengo chichwekere mbra ya tule echigo ichora amakonda ichora mpaka gesona nganza koni chinyeni ntara ende college ngakole college nande nkaira na koni chinyeni abantu bande mbale manaro na onereti chinyeni nyasaye binaro myankabe kansela korobo kansela nkabolyo bojumbe wa Dagoretti North nkabomo bunge the first term nyasaye aganganjira nde nkabomo jumbe the second term nyasaye binaro mya ogeli na bere governor ya Kisii kiwachire Nairobi. And I want to caution you. Kiwachire Nairobi oso wanja kwao. Nabona engo decide konywa maru. Nabona engo decide kobeke bago. Lakini I decided nga no enega alina tagetene litwego sugumwa igayoka na chikogolera chinyeni. Chiro teyo ntamanyeti Nairobi. Onte ebi wangige. Marikiti, Retail, Ngara, Toi, Kawangware, Echonsi Manyete. Kiwachire Nairobi, for those young people, make sure osoke kurwa no monto. To basagocha Nairobi okwerororo. Onye wotagete ko roko bokwa Nyasaye kikoligere simba kwa robo nebwa Nyasaye because we did not have anything. God has blessed me to this land. Igabana ba minto ntaetemba boli mwensi. Kole Nairobi. Nairobi ni shamba la mawe. Lazima ukae ukiwa umefungua macho. Gaki nche no mugabano ino naenda spokesman yomo gusi. Kende gyonsikira nyalekane gokolekana. Aiga gusi Kenya goseisiko yense ninde tayari gotara n'abantu baminto. Egento gyokanyangete esenge nje nabwate muntu naye nkwano eneli yake no bwivi bwa mali yeserekali goseko uniralia muntu onde bwensi ntoko genderera ndonse ntaetemba sabe mwensi esimule totale tosabirane torre goseka 92 no mogusi Ntonyo no ne president korugusi. Twensi etoibere no mokungo abo moikoyo abo mogere abo mokamba te konyarekana. Ngana abantu bakego rasma baba barayense. Ntole tayari na intuo so ageti tomnyoka na barabwekera Kenya ne yaito. Abantu baminto I want to assure you balimore gusi Kisii amagendrongo koratole and will deliver na eno mukwanira abayiboli bayino n'abana bamino bale gusi tubakonye torenga kitokwenda mutu omwelio nchene vice chairman ye kiame kenene kekoroko ODM ekora kana banda bange kana I want to assure you tuakero mheshimiwa Ruto mbia monekera wabekire chinguru asiraila nkobare president ya Africa AU ekina boto wakero mheshimiwa Ruto lakini gento kyo gatoko moboli obogi mabogendense kaki kirolia okwanire president ya ito ekera ngo moika murange batengo obogi mobo kongereta abantu obuna bwo bwe katogo saba
lakini as other people will continue working for our people. Omweli allow me abantu bamintono omule munyuwete tigango ndarora mbale nga bataranywa muma bali bacha kolya abandema muna enkyo taranyomerwa aba muraba taranyoma muna enkyo taranyomera ndoje kwaruliri. Allow me. Where's Nana? Where's Nana? Nana. Oh, lia. Aye baba. Nganchire because narola basani barabange maiga. Ngoko tigirande 300,000. Onyale kwa basani abons. Wapi makofi ya 300 jameni? I'll give you 300. Wewe nipe hiyo pesa bwana. Yule mtu. Oje nipeane hiyo pesa. Abese yo abasani baegwe wono se nayo ba muswati ono muyale oyo Nana and Nana gendrega singia negesa and you're the one who organized for this thing. Karibu sasa. Asante mbia mono Nyasaye abaseseni. Asante sana. Sasa twende bano Simba netaya. Simba netaya. Hey.